ATG ya? Oke. Kalau orang bilang di toko pancing antena. Pancing antena gitu ya. Oke, strike lagi. Iya. Double strike man. Oke, Double strike. lanjut. Oke. Gurami lagi. Hihi. Naik pangkat ya. Oh, ada gurame yang makan ini yakin. Nomor 7 makanya kena. Ini agak besar ini. Strike. Ya, ini dia nah. Ya kawan-kawan. Ini ikannya. Ikan pertama. Lanjut. Main. Main, woi. Akhirnya strike juga. Yang kedua. Lanjut. Strike. Oh, jelas. Jelas. Angkat. Oh, jalannya Oke. rupanya. Wih. Mantap. Lanjut. Oh, strike lagi. Wih. Itu dia. Wih, mantap. Lanjut. Itu makannya. Video mancing kita sampai di sini. Sudah sore dan kita akan pulang. Dari spot sampai rumah lumayan jauh. Jadi sampai jumpa di video mancing selanjutnya. Di belakang nih. Nanti kalau lihat teman-teman lihat video Bismillah mancing, nah ini orangnya. Dukung terus channelnya Sulu Mudin Fishing. Cara Mantap. like, subscribe. Mantap. Bismillah mancing, mantap. Itu kalau teman-teman lihat video mancingnya silahkan didukung dengan cara di like, komen dan subscribe. Sampai jumpa di video mancing selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.